ronca, Panchete. ¿Sabes lo que molaría? Ronca y se tira pedos a la vez. Pegar los sustos al tío. ¡Pancho! Sigue roncando. Ni se inmuta. ¡Arriba! Que se está quemando la casa y no te enteras, tonto. Está malado, tío, ya. Ya no ronca. Pero ni se ha movido. Levanta los ojos.